Loz nzunc hnoi daaih dongh wuov hnoi lorqc, mv baac ga'naaiv ziangh hoc hnangv oc. Naaiv November 22nd, mbuo mienh 10 hlaax 15 aqv, ih hnoi maaih kuv ziangh hoc gorngv taux mbuo Iu-Mienh duqv camv cin hnyangx jiex daaih yiem ndau wuov Zong-Guoqv biaux daaih, maaih mbuo gouv gouv dorh daaih mbuo Iu-Mienh, beu mbuo Iu-Mienh, mbuo mienh dorh jienv longc taux ih zanc oc. Da'yietv, zoux kuv sic maaih gorngv wuov nyei jauv wuonh huaax zoux nyungc, mbuo oix zuqc gorngv luonx mbuo nyei hnoi daaih longc bun taux 12 fingx Iu-Mienh. Da'faanh mbuo corc dorh naaiv daux jaaux zong jaaux nyei mienh, naaiv se gorngv ndo, gorngv zaangc mienv ndo haaix deix naaic se gorngv daaih liangv. Mbuo nyei juov doic, ndau wuov ong-yie taaih zouv dorh daaih longc taux ih zanc aqv. 12 fingx Iu-Mienh mbuo longc gorngv hnoi, yietc fingx maaih yietc fingx nyei hnoi daaih longc. Liuz maaih nyungc baav camv fingx juangc jienv longc, maaih camv fingx, maaih fingx baav maiv juangc. Naaiv deix hnoi se mv hiuv duqv ninh mbuo loz-hnoi hnangv haaix nor bun daaih. Yietc fingx maaih yietc fingx nyei hnoi gitv, yietc fingx maaih yietc fingx nyei hnoi longc. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo gox nyei hiuv gaux bouc aqv. Liemh zungv maiv oix gorngv, maiv oix zunh aqv. Dorh mingh buov guangc lo haaix zoux aqv. Mv baac corc maaih 90% mbuo Iu-Mienh corc longc jienv, corc dorh jienv longc, corc zoux deix haaix nyungc yaac gorngv nza'heix haih, oix zuqc mangc mbuo nyei kuv hnoi longc zien nyei. Wuov, maaih daaih naaiv go daaih, maaih mienh yaac maiv sienx aqv, maaih mienh yaac sienx nyei, maaih yaac sienx gau muonc gau yaac maaih. Maaih deix hnangv nor yaac maaih aqv. Mbuo mienh zuqc ga'naaiv bun nzaanx daaih, maiv juangc hnoi longc. Yiem haaix mbuo maiv hiuv, mv baac yiem haaix dauh gorngv domh mienh dorh jienv longx nyei daaih buatc cing-coqv nyei, domh mienh guangc nziouv, buatc jaa-dingh nzaanx nziouv, domh mienh dorh duqv haaix bung wuov buatc dorh duqv longx nyei, gan duqv longx nyei, gengh maaih fuqv maaih ceix. Naaiv se fuqv ceix se gong-daqv ceix. Wuov maiv zeiz haaix nyungc, da'yietv naaiv gong-daqv, da'nyeic maengc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh gan wuov gouv daaih. Maiv zeiz mbuo ganh Iu-Mienh, da'faanh fingx mbuo yiem Zong-Guoqv cuotv daaih yiem, cuotv naaiv mbuo nyei Seli deic-bung oc, democracy deic-bung nyei mienh, sueih hnyouv zaangc, sueih hnyouv sienx, sueih hnyouv dorh. Benx hnangv naaic liuz mv deix maaih naaiv camv fingx maaih Janx-Kaeqv cuotv Singapore, Malaysia, Indonesia, cuotv Taiwan, cuotv ndiev mbuo Taiv-Guoqv nyei, mbuo fai yiem Zong-Guoqv dorh daaih nyei yietc zungv mbuo daaih zuqc longc naaiv deix hnoi fih hnangv daaih longc zoux hnyouv. Da'yietv gorn se gorngv longc zoux gorngv cien gorngv ceqv zoux cing-jaa, bieqc biauv, bieqc biauv cuotv jauv. Naaiv deix mbuo yaac oix zuqc mangc hnoi cuotv jauv douh ni, bieqc biauv ni, zorc biauv ni. Naaiv deix naaiv mbuo gorngv maaih baamh zienh, baamh zienh haih benx mbuo yaac oix zuqc funx daaih longx. Maaih gu'nguaaz gorngv faaux sin mbuo yaac jiem gec haaix nyungc yaac zuqc maaih gouv nyei cingx daaih zoux cuotv daaih bun mbuo m'nqorngv simv jienv longc. Mbuo mienh yaac baac gengh cuotv daaih dauh dauh gorngv hingh wangc nyei sin-sei yaac maaih longx maiv nangc maaih, ndongc haaix nyei kuei benx hnangv naaic. Se daaih gorngv mbuo zuqc gec maaih camv nyungc oix zuqc longx. Se gorngv dorh daaih zoux jien-zingx zoux hnyouv zorc baengc zoux hnyouv deix naaiv mbuo guangc duqv njiec nyei. Naaiv deix naaiv mbuo dorng jaa mv deix, mv zeiz dorng daaih i buo hnoi guangc mv zeiz, dorng jaa mbuo zuqc ginv hnoi longx. Ninh gorngv cien gorngv ceqv yaac zuqc mangc jauv njang, naaiv deix mbuo yaac zuqc gengh dorh daaih maaih maaih nyei. Liuz yie naaiv mingh mv zeiz daaih, yie yaac maiv haih gorngv nyungc camv, maaih mienh gauh hiuv yie lorqc, mv baac yie hiuv yiem yie hiuv nyei, yie oix gorngv putv deix baav an naaiv YouTube bun mbuo young generation, bun mbuo lunx nyei mienh, bun mbuo norm-norm mbuo yiem taux norm guoqv, yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, haaix ndau yaac fih hnangv mbuo maaih mbuo nyei liqc nyei, mv baac yiem haaix norm guoqv yaac maaih mienh zoux nyei oc. Taiv Guoqv yaac maaih, haaix ndau maaih nyei. Daaih ei norm buonv sou, ei mbuo nyei naaiv buonv sou, juangc buonv sou zoux cuotv daaih. Maaih deix muonc deix, maaih deix cou deix, yaac mv bei haaix nyungc. Ok, liuz mbuo nzoih faan faan daaih longx orqc. Manc-manc hoqc, hengv maaih camv, hengv longx, hengv maaih mienh zoux camv, hengv maaih mienh wuov ginv jienv longc, meih haih mangc naaiv, meih mangc longc yie longc. Wuov, yie a'hneiv duqv maaih mienh wuov cuotv camv, hiuv duqv mbuo jauv camv mbuo longx. Hnangv naaiv naaiv se yie yaac gorngv wuov oix gorngv diqv dien, porv diqv dien wuov gorngv liqc nyei jauv, bun mangc gaax orqc. Liuz mbuo nyei hnoi mv zeiz daaih mv nzunc aqv. Sen daaih naaiv gorngv wuov, jangx mbuo gorngv taux mbuo nyei liqc wuov, mbuo nyei Monday to Friday wuov, mbuo nyei waac hnangv nor gorngv wuov. Mv nzunc yie koi wuov liqc daaih. Ih zanc naaiv se a'jang mbuo gorngv jiex oc, jaapc yietv beng deng muz gix gen fiem nyiemc gueix, mbuo longc siqv norm, siqv norm maaih puix jienv njiec aqv. Ok, mv nzunc zorqv naaiv liqc daaih porv naaiv 3 minute bun mbuo mangc. Zoux duqv diqv dien naaiv. Liuz naaiv, die gorngv taux mbuo nyei hnoi naaiv, naaiv fingx-gih cietv naaiv se Sunday, ga'ndiev mbiev jienv faix nyei naaiv oc. Naaiv fingx-gih yietv naaiv วันจันทร์ Monday, fingx-gih nyeic se Tuesday, วันอังคาร, jiex daaih fingx-gih faam, Wednesday, liuz วันพุธ, jiex daaih fingx-gih feix, Thursday, benx วันพฤหัส, naaiv fingx-gih hmz benx Friday, วันศุกร์, fingx-gih luoqc, fingx-gih luoqc benx Saturday, วันเสาร์. Naaiv se yiem gu'nguaaic dauh naaiv, yie borng jienv naaiv oc. Naaiv corc maiv zeiz leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic, naaiv yie an naaiv Janx nyei naaiv, guoqv i nyei oc, guoqv i guoqv yuic nyei ninh mbuo longc nyei. Naaiv fingx 星期五. Ok, yie doqc naaiv diqv dien naaiv mbuo longc daaih lauh aqv. Dorh Janx nyei daaih an naaiv longc hnangv. Naaiv se 星期日, 星期一, 星期二, 星期三, 星期四, 星期五, 星期六. Naaiv se mbuo longc daaih lauh aqv. Naaiv yie hnamv cuotv daaih, ndau wuov dorh naaiv, naaiv deix daaih borng naaiv, Jiex daaih naaiv dauh product nyei, zinh daaih ziux naaiv yietc qongx mangc jienv mingh. Wuov deix mbuo hiuv aqv. Naaiv se sopv, naaiv se maaih biauv bieqc biauv hnoi. Naaiv se maaih biangh se maaih biangh gitv. Naaiv se benx wuov zuqc zuotv hnoi oc. Naaiv hmuangx-hmuangx naaiv mangc maiv nangc. Baeqc naaiv gu'nyuoz hlo daaih ninh maaih wuov mbong, maaih mborqc, maaih ndiangx, maaih gemh. Mbuo gorngv baamh zienh yiem faaux sen mi'aqv nor wuov doqc naaiv oc. Liuz naaiv norm siqv naaiv haaix dauh maaih gitv huon hnoi oix mangc zoux cing-jaa, วันแต่งงาน, liuz meih mbuo nyei fingx zioux, fingx zanh, fingx lorh, fingx liouh, fingx dangc, fingx siaauh, fingx waangh, mbuo maaih mbuo nyei yiem naaiv meih mbuo zoux cing-jaa hnoi doqc naaiv. I norm fingx se saah-gongx fingx. Jiex daaih naaiv, sin daaih naaiv maaih ndaamv, mbuo gorngv orv ndaamv mingh zaangc sen naaiv, zaangc sen njiec suiv jouh, gitv zoih, faaux poux maaiz maaic zipv maanc zoih, jaax maaih liangc dangc dipv daaix zoih, daic zoih, jaax maaih yietv dangc zipv fiuv zoih. Naaiv deix mbuo mienh nyei waac oc. Naaiv maaih English nyei naaiv, meih mbuo ganh mangc naaiv doqc naaiv. Liuz sin daaih basic nyei hnangv nor nor maah, ndau wuov liqc maaih hnangv nor. Haaix dauh zoux yaac leih mv go nyei oc. Ndau wuov haih longc mbienc longc duqv haaix norm product yaac longc haaix dauh nyei mv benx nyungc. Ndau wuov hengx camv hengx longx, ndau wuov maaih mienh zoux camv daaih mbuo mienh faang mbienc longc. Ndau wuov ih hnoi sin daaih nzengc mbuo naaiv, meih mbuo ganh ndau wuov mangc, mbuo ganh mangc mangc mbuo mienh nyei jauv naaiv dorh daaih hec nyei, camv nyungc nyei. Nzuonx mbaeqc gapv naaiv daaih 12 minute naaiv mbuo naaiv hnangv diex hnoi ndau wuov duqv buangh. Liuz se mbuo naaiv gorngv haaix dauh maaih question oix naaic zinh daaih buatc haaix dauh nyei product mbuo record gan wuov dinh waac daaih naaic oc, hnangv naaic. Liuz se ih hnoi ninh mbuo naaiv, wuov gorngv taux mbuo mienh liqc nyei hnoi. Laengz zingh mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem lungh ndiev.